Porque yo he dicho, no es el vestuario, no es la gorra, no son los aretes, no es nada de eso, sino que Cristo Jesús te mira con algo especial. Él una mirada te hace, y esa mirada de amor, esa mirada que te va a quebrantar el corazón. En los momentos más difíciles de tu vida, tal vez has tenido a alguien que te ha dicho: yo soy tu amigo, yo soy tu carnal, yo soy tu hermano. Si te golpean a ti, yo pongo también mi cara para que me den a mí. Yo estaba rodeado de esos amigos, la cual un día pensé que iban a estar conmigo cuando yo caí en el piso, con una escuadra en la cabeza, con una .40, con mi brazo casi caído en el piso. Yo no vi a esos amigos. El único amigo fiel se llama, por eso yo le exalto en esta noche, se llama Jesucristo. El que en esa noche me dio la oportunidad de vivir, me dio la oportunidad de arrepentirme, pero aún así, que Él me dio vida en ese rato, en ese momento, yo en el hospital lo seguí rechazando. Estuve 15 días en el hospital, no estuve mucho tiempo, pero aquellos amigos que me decían que yo era su carnal, que yo era su amigo, no estuvieron ahí, ni uno. Conocí cárcel, hospital, ni un amigo estuvo. Pero ese amigo fiel de que te hablo en esta noche, él me ayudó, me levantó cuando yo estaba casi muerto. En una camilla de hospital yo decía: ¿dónde están mis amigos? Ya van a venir mis carnales a la hora de la visita. Con mi gran pelo, yo bien peludo, con aretes, bien destrabado. Ya van a venir mis carnales. No apareció ni uno. Solo Cristo Jesús apareció en la camilla donde estaba, que no me podía levantar. Llega Jesús y me dice: yo te amo. Yo soy el amigo que nunca te va a abandonar. Llega un siervo del Señor a decirme que Cristo me amaba, y que aquellos amigos que me rodeaban, aquellos amigos que decían, comían conmigo, bebían conmigo, se drogaban conmigo, no estaban. Pero en esa tarde llegó Cristo Jesús a la camilla de un hospital a decirme que Él me amaba aún como yo era, aún con el corazón podrido, aún con el corazón lleno de maldad, lleno de rencor, lleno de malicia. Un joven que, como te cuento hoy, marcado de por vida. Mucha gente no cree lo que Cristo Jesús ha hecho en mí, pero nosotros somos un vivo testimonio con nuestra actitud. Nuestra actitud va a decir más que 1000 palabras. Amén. Tú tienes que reflejar que tú tienes un amigo fiel, un amigo que nunca te abandona. Y ese amigo llegó diciéndome que él me amaba. Llegó un pastor a decirme: ¿cuál es tu nombre? Le dije: Neftalí. Quiero orar por ti, te invito a que tengas un amigo fiel. ¿Dónde están tus amigos que te rodean? ¿O dónde están? Callado yo. Pero ese amigo fiel en esa tarde me habló y me dijo que era la última oportunidad que me daba para que yo me arrepintiera, porque habían pasado muchas cosas en mi vida, que yo me quedé molesto con este pastor, donde me dijo: dice el Señor que es la última oportunidad que te da para que te arrepientas. Tal vez en esta noche, amigo, que estás acá sentado, no es tu última oportunidad, pero el Señor te hace una invitación para que tú le abras el corazón y lo empieces a conocer ese amor tan incondicional, ese amor que aún Él, siendo un Dios tan poderoso, siendo un rey que todo lo puede, todo lo tiene, Él no te necesita, pero aún con todo eso, Él te hace la invitación y te dice: ven a mí. ¿Tú quieres tener un amigo fiel? ¿Tú quieres tener a alguien que nunca te va a abandonar en los momentos difíciles? Por ahí leí una imagen que dice que en los momentos de oscuridad, hasta tu propia sombra te abandona. Y es muy cierto. Pero ahí está la luz, que es Cristo Jesús. Ahí está el camino, como dijo Jesús un día caminando por ahí: yo soy el camino, la verdad y la vida.
ese amigo tan lindo que tenemos ahora todos los hermanos, ese amigo que siempre hablamos con él, ese amigo cuando nos arrodillamos y le decimos: Señor, estoy pasando esto, papito lindo, estoy pasando esto, ayúdame, tú eres mi amigo. Hay momentos que yo le he dicho a mi amigo: yo sé que estás cerca de mí. ¿Dónde están aquellos amigos que antes me rodeaban? Anoche con un hermanito estábamos platicando en la casa, que donde yo vivía se llenaba de motos, se llenaba de jóvenes haciendo el puro de marihuana, llevando cervezas a la casa, y supuestamente amigos. Cuando alguien te dice que es tu amigo y te ofrece un cigarrillo o te ofrece una cerveza, déjame decirte que ese es el peor enemigo que tú puedes tener. ¿Por qué te lo digo en esta hora de la noche? Porque yo lo tuve. Yo daba la vida por otro carnal, se puede decir así. Ahora quiero contarte un poquito en esta noche, porque yo voy a exaltar el nombre de Jesús, ese amigo tan lindo, ese amigo fiel llamado Jesucristo. Dice en Juan 15:13: nadie tiene amor más grande que el dar la vida por sus amigos. ¿Y quién dio la vida por ti, hermano? Jesucristo. Es el único que dio la vida por ti, en una cruz muriendo, azotado, golpeado. Ese amigo, como te digo, hoy te vine a ofrecer a ti amigo, te vine a ofrecer a Jesucristo. A donde tú estés, Él va a llegar, te va a hacer la invitación: aquí estoy. Si alguno oye mi voz, dice su palabra, y abro, entraré en Él y cenaré con Él y Él conmigo. Cristo siempre te va a hacer la invitación a tu corazón. Cristo siempre te va a hablar por medio de un predicador, por medio del Facebook, por donde sea. Cristo te va a hacer la invitación. Amigo que estás acá, que Dios te bendiga. Yo sé que Cristo siempre te está dando, y te bendiga, hermanito. Yo sé que Cristo siempre va a hablar a tu oído. Siempre Cristo va a estar ahí diciéndote que Él es el fiel amigo que nunca te abandona, el fiel amigo que nunca, pero nunca de los nunca te va a rechazar. ¿Por qué te digo esto? Yo viví una vida desordenada, una vida que ciertamente desde muy pequeño, voy a abrir mi corazón en esta noche. Yo vengo de una mujer que salió de un prostíbulo, y aunque yo nací, como dicen por ahí, para rebotar en este mundo, viví una vida muy, pero muy mal. Esta mujer, aún en el vientre, cuando estaba embarazada de mí, tomaba, porque quería abortar. Y mira cómo es Cristo, que acá me tiene. Como dice: desde el vientre de tu madre yo te escogí, y aquí estoy. Bendito sea Dios. Ese es el amigo que ahora aplaudimos. Ese es el amigo que ahora tenemos. Ese es el amigo que siempre va a estar contigo en los momentos más difíciles. Este mensaje que te digo hoy, amigo que estás acá, va a estar resonando en tu vida cada vez. Hoy estás caminando, hoy puedes ver, hoy puedes palpar, puedes hacer lo que tú quieras, pero va a haber un día que vas a estar aquí, quizás en el piso tirado, pero va a haber alguien que te va a recoger. Va a haber alguien que no le va a importar cómo está tu corazón, porque Él va a restaurar tu corazón. Él va a levantarte donde tú estés. Él te va a sacar de esa oscuridad a la luz. Ahora te cuento también, yo desde muy pequeño sufrí por la calle, andando por ahí buscando amistades, buscando el amor de mi papá, mi mamá, buscando el amor, y nunca lo encontré. Cabal cayó en los brazos de un hechicero como a los 12 años. En los brazos de este hechicero yo empecé a llorar contándole, y este hechicero contaminó mi vida. ¿Por qué te digo que contaminó mi vida? Metiéndome cosas en la mente, en el corazón. Y desde ahí yo empecé a vivir una vida, pero muy, muy fea. ¿Cuántas veces el Señor habló a mi vida
como en esta noche te habló a ti y te dio la mano, como en esta noche Él te dice, ven a mí, si estás cansado de que te maltratan en casa, aún tu familia, si estás cansado que la sociedad te rechaza, el Señor te hace una invitación, venid a mí, dice su palabra, Mateo 11:28, todos los que estéis cargados y trabajados, y yo los haré descansar. Ahora entiendo cómo el Señor te hace descansar en tus brazos. Ahora entiendo cómo el Señor te hace descansar. Porque yo cuando andaba en esa moto que tengo ahora, andaba con temor. Porque yo sentía que me andaban siguiendo por lo que yo andaba haciendo. No tenía paz. Y aún la que ahora me acompaña, que es mi esposa, a veces le caía tan mal que yo volví a ver así todo loco. Porque yo sentía que iba a morir. Pero hoy que tienes vida, tu amigo, tienes esperanza. Hoy, como te digo, el Señor es tan lindo que Él te recoge con todo como tú eres. El Señor no hace excepción de personas. El Señor siempre va a hacer la invitación. Te va a hacer la invitación para que tú lo conozcas. Si no has conocido al Señor en esta noche, yo te hago la invitación. ¿Por qué? Porque en estos tiempos que estamos viviendo apeligramos a muchas cosas allá afuera. Mucha maldad. Tú mismo puedes ver cómo la maldad te rodea. Pero nosotros que tenemos a Cristo Jesús en el corazón, tenemos la mayor seguridad que cualquier presidente de acá a la tierra puede tener. Amén. Yo he confiado en el Señor. Yo he puesto mi confianza en Dios, en ese amigo que nunca me va a fallar. Hoy me he aferrado yo a las promesas de Cristo Jesús. Hoy yo me he aferrado a aquel que aún no le importó la maldad que yo hacía con la gente. Aquel que no le importó si yo andaba con amigos que no les importaba, no tenían piedad por otra persona, que le quitaban la vida a otro. Yo anduve con personas que le quitaban también las motos a otras personas y las llevaban donde yo vivía o me las ofrecían. Mirad, tenía un apodo que en esta noche me da vergüenza decirlo. Mirad, 1000 quetzales por esta gente. Ah, no, les decía yo, por parte la vendemos mejor, sale más carita. Ahí para la moto, para el alcohol. Y caminaba por ahí siempre, con dinero mal habido. Anoche le estaba contando al hermano que llegó a visitarme que lo amo, lo quiero mucho, porque yo lo amo a todos ustedes, porque Dios ha puesto amor en mi corazón. Y la esencia de Dios es el amor. Es poder ver a otra persona y decirle, ¿cómo estás? Dios te bendiga. Es poder llegar a una persona y decirle, mira ahora lo que ha hecho Cristo. Mira ahora lo que ha hecho Jesucristo, aquel que caminó hace 2020 años por ahí, no sé cuánto, ha hecho en mi vida. Pero como le decía a este hermano, mi moto solo pieza robada tenía. Pero a los 10, 15 días yo solo accidentando me pasaba. No dilataban las cosas robadas, no te dilatan. Es mejor sudar para que te cuente, porque Dios mira tu esfuerzo que tú haces. Dios mira cómo tú te esfuerzas, Dios mira cómo tú trabajas, y Dios dice, bueno, este varón está siendo fuerte. El único que va a estar contigo, el que te va a dar fuerza. Y hoy, amigo, te quiero decir algo. Que Cristo Jesús no te ve como las personas te miran. Hay cosas en tu corazón que quizás yo no las conozco. Hay cosas que quizás tú estás viviendo, o tal vez todo está bien ahorita. Estás estudiando, tienes metas, pero déjame decirte que si no te aferras a Jesucristo, todo eso se termina. Hoy tienes 100, mañana no tienes nada. Hoy puedes tener muchas cosas. Tal vez tú dices, porque así pensaba yo y lo decía, yo no necesito de ese Cristo que ni conozco. Ni mi familia me quiso. ¿Cómo voy a creer en alguien que ni lo veo, ni lo siento? Pero si tú no abres tu corazón, no vas a poder sentir ese amor que te va a abrazar, te va a amar y te va a dar la oportunidad de vida como me la dio a mí. ¿Cuántas veces me dio vida el Señor? ¿Cuántas veces me dio oportunidad ese amigo que hoy
del que te estoy predicando en esta noche. ¿Cuántas veces? Muchas veces. La cual las personas hoy me ven, muchas personas me tienen odio, muchas personas me miran con lujuria todavía por lo que yo hacía en la vecindad, en la colonia donde vivía. Pero yo trato la manera de decirles con mi actitud que yo tengo un amigo fiel, que yo tengo un amigo que ha cambiado mi sentir, que ha cambiado, como dijo el salmista, mis lamentos en baile, ha cambiado mis lamentos en decirle gloria a Dios, aleluya, Cristo vive. Ahora mi anhelo es servirle a Cristo. ¿Por qué? Porque Él me da la vida. Muchas veces digo esto, pedimos milagros, y cuando el milagro pasa cada mañana, cuando el milagro cada mañana, el despertar, cuando tu amigo está ahí dándote ese amanecer tan lindo que los pajaritos cantan, ese amigo está contigo. Amigo que en esta noche estás acá, para Dios vales mucho. Tal vez has tenido amistades que te dicen que tú no vales nada, o que tú no vas a llegar a nada, como yo las tenía. Todos me miraban así, asá, todos me señalaban, todos me decían, todos me maltrataban, estaba mal rodeado, maltratado, con muchas cosas en mi corazón. Pero cuando conocí al fiel amigo, conocí algo tan especial, hermano, que hoy te puedo ver y te puedo sonreír sin dolor en mi corazón, porque Dios, Cristo Jesús, el fiel amigo, ha llegado a mi vida y me ha sanado cada herida de mi corazón. Te puedo decir que en el corazón, en el alma donde se aguardan todos los sentimientos, yo estaba muy mal, porque yo no me quería ni a mí mismo, porque estaba autodestruyendo mi vida, estaba destruyendo aún mi salvación. Ahora este fiel amigo que siempre te va a dar la oportunidad de despertar, siempre va a estar contigo. Yo no sé, pero yo alabo a Dios, como te lo he dicho, porque he visto cómo mis amigos han caído al piso, pero de ahí ya no vuelven. Han muerto aquellos sicarios, aquellos robamotos, aquellos robacarteras, han muerto. Pero Cristo de ahí me salvó, me sacó de la oscuridad a la luz. Yo le puedo decir al mundo entero que ese amigo que te hace una mirada tan linda, esa mirada que aunque tú seas lo más malísimo que puedas ser, Él te mira con una mirada de amor, una mirada que, wow, o una palabra que te va a quebrantar el corazón, una palabra que va a llegar a tu vida como un día llegó a la mía. Yo estaba duro, hermano, yo estaba duro de mi corazón, porque yo no quería nada, yo no conocía amor, yo lo que conocía era odio, yo lo que conocía era rencor, no había nada para mí. Bueno, 2 veces me intenté quitar la vida también. Está mi esposa que no me deja mentir, está Cristo Jesús viéndome también. Una sobredosis de droga, revolví Raptor, marihuana, tetraciclina y alcohol. Pero cómo es lindo Cristo, que cuando despertaba en una camilla, donde estoy, en el hospital, pero ahí estaba mi fiel amigo que ahora tengo en mi corazón, amén. Ahí estaba el fiel amigo que aunque yo lo rechazaba, ahí estaba Cristo Jesús a la par mía. Ahí estaba el Rey conmigo dándome vida. ¿Quién era yo para que Dios me diera tanta oportunidad? Él tal vez me dio la oportunidad de vida, digo, para que mire la gente de que hay un Dios vivo, el que predican, el que alaban los evangélicos. Hay un Dios que se cambia desde adentro hasta afuera. Amén. Ese amigo, muchas veces recuerdo una vez, 2 veces con sobredosis, me sacaron chineado de donde yo vivía. A mí me rodeaba la soledad, hermano. A mí me rodeaba la soledad, amigo, que estás acá en esta noche. Vivía en un edificio que tenía 12
cuartos y solo yo vivía ahí. ¿Qué pensaba yo en esas noches en ese cuarto solo? A mí me gustaba mucho la música loca, Bob Marley, reggaetón, todas esas cosas. Que bendito sea Dios, como dice, cuando venimos a Él somos nuevas criaturas. ¿Por qué ahora tú me ves brincar en la iglesia? Me ves silbar, me ves alabar a Dios. Porque yo me encerraba en ese cuarto alabando al diablo, bailando solo esas músicas. Me drogaba y hacía tonteras. Pero ahora soy un loco para Jesús. Ahora soy un loco para Cristo Jesús. Y decirle al amigo que Cristo te ama, que Cristo quiere algo contigo. Cristo quiere que tú le abras tu corazón. Ahora yo predico a Cristo Jesús, no predico de mí. No que predico su palabra, predico su amor, predico las oportunidades que Él me dio. Recuerdo una noche también, fui a ver a mi novia que hoy en esta noche me acompaña. La fui a ver, no sé si me fumé unos 2 o 3 puros de marihuana antes de ir. Había feria en Entre Ríos. Me puse a loquear allá en Entre Ríos, que nos sacaron a balazos, unos de allá de Entre Ríos. Yo todo loco en una moto. Nos tiraron cuando venimos ahí por el cruce de Entre Ríos. Solo al tanque de la moto le dieron. Atravesó el tanque y iba chorreando gasolina. Por eso hoy yo te digo, ese amigo fiel, el que me dio la oportunidad de vivir, es tan lindo que yo lo que hago es exaltarlo donde sea que voy. Porque yo recuerdo, hermano, yo a veces me pongo a llorar, pero no de tristeza, sino que de alegría. Me pongo a pensar, a meditar lo que Dios ha hecho en mí. Le he abierto mi corazón a mi esposa, contándole cosas que me avergüenza decirlas acá. Y ella se me queda viendo porque hay cosas ocultas que ella no conocía, pero poco a poco se las voy contando. Y ella se me queda viendo como nosotros los seres humanos, ¿verdad? Con algo que nos digan, nos golpea en el corazón. Y yo le digo, ya ves qué tan lindo el fiel amigo. Ya viste qué tan bello es el fiel amigo. Que Él ya borró mi pasado. A Él no le importa el pasado que yo haya vivido. A Él no le importa lo que yo hice. Muchas cosas que quizás hoy en esta noche me da vergüenza decirlas. Pero para la honra y la gloria de Cristo, te quiero decir, amigo, que Cristo te ama. Cristo te va a hablar por cualquier medio. Cuando alguien llegue a ti y te diga Dios te bendiga, Cristo te está hablando. Cuando tú mires una predicación en el Facebook y te detienes, Cristo te está hablando. Como llegó a esa camilla de hospital, como llegaba a los puntos donde yo me sentaba, todo loco de ahí con el puro, mirando a la gente todo creído con una botella de cerveza, como que era el rey de la colonia San Manuel, todo loco, observando a la gente. Pero Cristo así me amaba. Cristo aún tenía algo para mí. Cristo aún tenía esa salvación tan linda que ahora gozo yo con mi esposa y mi hijo. Esa salvación que ahora en la iglesia, yo le he dicho al Señor, como Él es mi amigo fiel, yo le he dicho al Señor que yo quiero reflejar de su amor, no adentro, no que afuera. Brillar donde hay oscuridad. E incluso he ido a chupaderos donde están aquellos que dijeron ser amigos y me abandonaron. Y me he sentado y les digo, Dios les bendiga. Dejen eso. Esto les va a destruir su vida, como hizo con los demás que ya están enterrados. Como hizo con aquel, como hizo con el otro. Dios me ha dado la fuerza para rechazar la cerveza o un puro de marihuana, aunque muchas veces se ríen de mí. Muchas veces pasa un loco por ahí, me dice el apodo que todavía me quedé marcado. Aquí está el tubo, aquí que role. Yo me le quedo diciendo, Dios te bendiga. O a veces le digo, reprendo al diablo en el nombre de Jesús. Le digo, y se ríe este loco. Dice cómo son las cosas cuando Dios te cambia. He ido a barberías, hermano. Yo no solo me voy a quitar el pelo a una barbería, voy a varias. Pero ¿por qué lo hago? Para llevar el mensaje de Jesús. Para llevar a decirle, ¿qué onda, loco? Donde sea que hoy me dicen loco. ¿No? Dios te bendiga. Y ahora, ¿qué ha pasado en tu vida? Cristo está en mi corazón.
wow, en serio, hay muchos que se admiran y todo, ¿y cómo pasó? ¿Qué fue lo que pasó? Pero conocí. Y él llenó el vacío en mi corazón. Ni los billetes de a 100 que tenía llenó el vacío en mi corazón. Ni las motos, ni esto, ni el otro, ni las amistades, con todo respeto, ni las mujeres llenaron el vacío que Cristo llenó. Voy a otra barbería, ¿qué onda? Déjame decirte, diche, una mule, donde sea que voy, soy bien loco, que Cristo me ha cambiado. En serio. ¿Y sabes qué es lo más lindo? Que tú te ganas el respeto en la calle, pero ya como un hijo de Dios. Están escuchando Bad Bunny y Ozuna, todos locos, y cuando yo llego, cambian. ¿Qué querés? Ponerme ahí Rabito. Conocen a Rabito, ¿verdad? Hoy, amigo mío, hoy vengo hasta ti para compartir tu gran soledad. Quiero que me veas como un viejo amigo. ¡Aleluya! ¿Quién vive? Y cambian, hermano. Cambian. Yo digo, eso no lo había notado yo, pero conforme voy yendo lo he notado. Cambian. Me cambian la alabanza. Me cambian el reggaetón por una alabanza. Digo, aleluya, gloria a Dios. Voy donde otro loco y solo barberos que fuman marihuana, hermano. Voy donde otro loco y me dice, mira, es cierto que voy a cambiarte. Porque no hay necesidad que tú digas que tienes al buen amigo, al fiel amigo en tu corazón. No hay necesidad que tú digas, soy cristiano. Con tu actitud tú vas a reflejar a Cristo. Amén. Con tu actitud, hasta con una mirada, tú vas a ayudarle a aquel que está cansado, o tú le vas a ayudar hasta con una bolsa de agua pura, te puedes ganar a alguien para Cristo. ¿Por qué? Porque tú estás viendo la necesidad como Cristo Jesús pasando por ahí, ¿verdad? Y cuando dijo yo soy el camino, la verdad y la vida, y andaba haciendo milagros, ese fiel amigo del que te estoy hablando en esta noche. Ese fiel amigo que siempre estuvo ahí conmigo, el que me dio la oportunidad. Y empiezan a hablar todos locos conmigo, pero yo ya no le respondo igual. Aquel chamaquito, aquel chaparro, aquel loco de la calle, aquel bolo, aquel borracho, ya no está ahí. Por eso cuando tú lees, el que está en Cristo, nueva criatura es. Las cosas viejas pasaron y he aquí todas son hechas nuevas. Wow, papá Dios. Eres tan bello para mí. Yo no sé para cuánto es bello Cristo Jesús. Cuando tú lees la palabra y dices, wow, yo soy aquel que siempre estaré contigo, donde sea que vayas. Yo soy tu luz, yo soy tu salvación, yo soy tu pastor. Yo soy el que va a sanar todas tus dolencias. Yo soy el que te va a rescatar del hoyo de tu vida. Y te corona de favores y misericordias. ¿Tú crees que yo soy digno de estar parado aquí y decir que Cristo es bueno? ¿Tú crees que yo merecía vivir por todo lo que había hecho? No, yo no merecía vivir. Yo merecía estar en un ataúd pagando lo que yo había hecho. Pero no, el fiel amigo ahí estuvo diciéndome, Neftalí, yo voy a cambiar tu nombre. Yo voy a cambiarte porque yo soy el que restaura. Y no solo a mí, sino que a mi familia también. El que restaura. Tú ya no vas a ser un joven todo loco. Tú ya no vas a ser aquel chamaquito que todos miraban, aquel que todos temían, como el chino de la tienda de San Manuel, que cuando yo llegaba empezaba a guardar los risitos a las sopas de todos, porque yo llegaba a agarrar nada más. Si tú no me despachas, pues perdés conmigo. Y me tenía temor la gente porque era un roba risitos a la pena. Ahí está mi esposa que le llevaba los plátanos todos chucos cuando el chino no me despachaba.
no me vas a despachar, todo borrachote, agarraba los cuentos y los llevaba para la casa, cuando ya atol de plátano llevaba para la casa. ¿Y de dónde los conseguía? Robados. Porque cuando, aunque sea una choca, que tú quites de algo que no es tuyo, tú estás robando. Pero como te he dicho en esta noche, yo me gozo. Yo me gozo diciéndote, amigo que estás acá, ¿quieres tener una nueva familia? ¿Quieres tener alguien que siempre esté contigo, a tu lado? ¿Quieres tener esa ayuda? ¿Quieres salir de ese mundo de mentiras? ¿Quieres salir en esta noche en ese mundo donde no hay nada bueno? Hoy Cristo Jesús te dice, yo soy el que te va a ayudar. Mira cómo son las cosas cuando tú reflejas a Cristo. El día de la actividad de los caballeros, yo llevé a uno que era mi gran enemigo. Tuvimos problemas callejeros, pero con mi actitud él ha visto que yo reflejo a Cristo Jesús. Él ha visto que yo reflejo a Cristo Jesús y me dice, vos, ¿qué te pasó? ¿Por qué me hablas con dulzura hoy? Porque Cristo así me hablaba a mí, invitándome, ven. ¿Y acaso que Cristo Jesús te necesita? Como te lo he dicho, Dios es el Rey y Él te hizo a ti. Y como te he dicho, y Él te hace la invitación. A veces hacemos el corazón tan duro que no me hace falta esto. ¿Cómo voy a yo abrir el corazón en aquel que ni lo he visto? Déjame decirte que yo era un locote y lo he sentido. Lo he sentido cuando Él llega y me estremece con su presencia y me hace llorar y me hace otra vez recordar como cuando yo caí en el piso de rodillas ante Él y me arrodillé y me humillé. Bueno, aquí estoy, Rey, aquí estoy, te entrego mi corazón, te entrego mi alma. Y ahora tenemos el dueño que se llama Jesucristo, ¿sí? Ahora tenemos al que nosotros le pertenecemos, a Cristo Jesús. Bienaventurados todos los jóvenes que tienen a Cristo Jesús en su corazón. Bienaventurados todos los hermanos que tienen a Cristo en su corazón. ¿Por qué? Porque han conocido la salvación, han conocido al amigo tan lindo y maravilloso que siempre va a estar en los momentos más difíciles de tu vida. Ese es el buen amigo que no te abandona. Yo estaba rodeado de amigos cuando tenía dinero en la billetera, cuando compraba cervezas hasta por cajas, ahí tenía amigos yo. Pero cuando caí en el piso, como te digo, cuando ya perdí este brazo y que para la honra y la gloria de Cristo, también un milagro que sucedió en mí, Cristo me dio esa oportunidad que cuando llega el problema, cuando llega la necesidad, lo que yo hago es rendirme a Él y pedirle, bueno, tú has dicho que tú eres mi amigo fiel, que a mí nada me faltará. Y ahí está Él conmigo. Y nunca me ha abandonado. Ya voy para 3 años que ya no pruebo una cerveza, ya no pruebo un cigarrillo, ya no ando con gente loca que agarraba una escuadra y iba a quitar motos y le quitaba la vida a otros. Ya no ando con esa gente. Ahora ando con siervos de Jehová. Ahora ando con mi pastor. Ahora ando con mis hermanitos allá atrás. Los abrazo y los quiero. ¿Por qué? Porque Cristo ha puesto ese amor en mí. Qué lindo cuando conocí a mi nueva familia. Qué lindo cuando conocí a alguien que me abrazó. Porque cuando tú eres un hijo de Dios vas a abrazar a otro y ese otro va a sentir el amor. Qué lindo cuando vino alguien y se sentó conmigo. ¿Qué tienes, Dali? Contame, oro por ti. Qué lindo es sentir eso, hermano. Pero mientras los amigos que dicen que te quieren, que sos su carnal, que sos su hermano, no están ahí. Yo volteaba a ver a este lado de la camilla del hospital, volteaba a ver al otro lado y no había nada. ¿Sabes? Lo que me dolió tanto a mí cuando estuve en esa camilla, ver a toda mi familia, pero no fueron a verme, no que a criticar.
suicidarse. Ya viste que por esto, por el otro. Pero yo estaba reflejando en la calle lo que me enseñaron de chiquito. Yo estaba reflejando el odio que sembraron en mí. Yo no tenía temor. Yo quería morir, pero Cristo no dejó. Por eso digo, yo soy la vida. Cristo no dejó que yo muriera. Así que, amigo, en esta noche Cristo te dice, yo te amo, papá. Amigo, Cristo te dice, ven a mí. ¿Quieres conocer de mí? ¿Cuál es tu nombre, varón? Cristo te ama. Por difícil que parezca el camino, es bueno seguir. No vivas tu realidad, enfréntala, pero con Cristo en tu corazón. Yo eso tenía. He tenido problemas que ahora ya no busco a los locos de la calle para decirles, ¿qué hacemos? ¿Vamos a robar? ¿O qué? No. Hoy busco a mi Padre espiritual, que lo amo mucho, por ahí está nuestro pastor. No busco para platicar con Él. Él me da palabras de aliento. Ahí está Cristo Jesús en Él. Me da palabras. Si tú eres un guerrero, guerría bastante cuando estabas en la oscuridad y no tenías esa ayuda que hoy tienes, sé fuerte. Como le dijo a Josué Dios, esfuérzate y sé valiente, no temas ni desmayes, porque yo estaré contigo donde sea que vayas. A veces nosotros queremos quizás ya no ir a la iglesia por lo que esté pasando, pero Dios siempre va a estar contigo. Muchos me han preguntado cómo fue ese proceso. Te abro mi corazón, amigo. Si tú has probado un cigarrillo o marihuana, yo he tenido el deseo de tener un puro de marihuana, porque esta carne es débil. Pero hay algo que me dice, acuérdate lo que la marihuana hacía en tu vida. Acuérdate de donde yo te saqué. Acuérdate que si vuelves a probar eso te vas a bloquear. Yo era un loco. Y te puedo contar que cuando yo me enojaba, yo le pegaba a la pared con mi cabeza, con las manos. Yo me quería desahogar así. Pero cuando conocí a Cristo Jesús, lo que hago ahora, ¿sabes qué hago cuando estoy así bien fuerte? Yo me arrodillo ante Cristo Jesús y le pido para que Él me ayude. ¿Por qué? Porque Él me ayuda. Él es mi cielo, amigo y hermano y hermana que estés acá. Gózate delante del Señor. Cuando adores a Dios, adóralo con todo el corazón, porque tú tienes lo que allá afuera no hay. Tú tienes aquello que la gente allá afuera necesita, pero no quieren abrir su corazón. Gózate delante del Señor. Gózate porque tú tienes a Cristo Jesús en tu corazón, entonces tienes que alabarlo con toda la fuerza, como dice la palabra. Alábalo con toda la fuerza, con toda tu alma. Amén. Así que, hermano, en esta noche yo me gozo y lloro, no de tristeza, sino que de alegría, porque Cristo ha hecho algo tan especial en mi vida. Cristo ha hecho algo tan especial. ¿Sabes qué hacía yo para la ansiedad? Iba a una tienda cuando no tenía para la marihuana o para la cerveza. Y llegaba y pedía una cajetilla de cigarro y no la pagaba. Y ahí mismo me sentaba a fumarla con lágrimas en mis ojos, porque yo tenía mucho odio, porque yo no conocía el amor ni de mi padre ni de mi mamá. Habían cosas horribles en mi vida que no podía yo explicárselo a la gente, que por qué hacía tanta maldad. Un día
llegó a mi vida. Y Él hizo que sonriera. Dice Proverbios que hay caminos que al hombre le parecen derechos, pero su fin es camino de muerte. Y aún en la risa tendrá dolor en el corazón. Ahora yo lo entiendo. Ahora yo entiendo porque su palabra dice así, que hay caminos que al hombre le parecen derechos, pero su fin es muerte. Y aún en la risa tendrá dolor en el corazón. Claro, yo salía de la disco y sonreía, pero tenía dolor en el corazón. Salgo de la iglesia ahora y me lleno, voy feliz, duermo. Lo que antes no hacía. Ahora estoy en un altar diciendo, alabando a Dios, orando, dirigiendo los cultos, cuando antes me paraba en una tarima de una disco, alabar a aquel de las tinieblas, que Dios lo reprenda en esta hora. Por eso te digo, Dios cambia, Él es tu amigo fiel. Gózate, hermano, hoy que lo tienes cerca, gózate. No vayas a la iglesia por necesidad. No vayas a la iglesia por necesidad. Ve a la iglesia a adorar al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo de Dios. Yo quiero decirte en esta noche que a cada uno de nosotros los que estamos acá, Cristo nos ama también. Dios está maravilloso. Hay cosas, hermano, que me da vergüenza decirte, como cuando viví con este hechicero. Bienvenido a mi corazón. Hay cosas que me dan vergüenza. Por eso cuando me ves en la calle, tal vez, a veces yo canto en la ruta donde ando, a veces yo silbo o grito, pero yo tengo gozo en mi corazón. Yo tengo gozo en mi corazón, hermano. Yo no sé cuánto tienen gozo en el corazón. Tenemos que ser felices, hermanos, aunque llegue la necesidad, aunque llegue la ansiedad como ha llegado a mi vida. Pero yo me he aferrado a Cristo Jesús. Yo me he aferrado al Rey de Reyes y Señor de Señores. Dios es bueno, hermano, y hoy me gozo con ustedes. Hoy ustedes son mi familia. Hoy ustedes son mis hermanos y mis hermanas. Pero Cristo ha puesto ese amor en mí. Cristo ha puesto ese amor en mí. Por eso a Cristo no lo dejes. Por difícil que parezca, no dejes a Cristo. A veces renegamos. A veces llegan cosas que tú las quisieras en el momento. Pero tienes que gozarte porque tienes algo mayor. Tienes algo grande. Y como te digo, muchos lo quisieran. Muchos lo quisieran, hermano. Por eso gózate delante de Dios. Para alegrar el corazón bueno, perfume bueno, para endulzar el alma, un consejo de amigo.
empiezan a cambiar. Desde hoy nada va a ser igual. Tú estás marcando esta generación. Tú estás marcando esta generación. Todo espíritu de culpabilidad, todo espíritu de pecado, Señor, tú vas a dejarlo fuera en ellos. Yo vengo orando por eso, corazones dolidos, Él ha sentido mi Dios, Señor, tú estás haciendo libre a los jóvenes. Gloria a Dios. Ahora, Padre, A los hermanos, ya concluido, ¿verdad? El mensaje de nuestro hermano Micael, su testimonio. Vamos a cerrar sus ojos un momento, vamos a orar para que hagamos la bendición de Dios. Jóvenes que han reconciliado, otros aceptado al Señor. Cierren sus ojos, oremos, démosle gracias al Señor, oremos por ellos, oremos por los nuevos miembros que en esta noche están en este lugar. Cierren sus ojos, Padre, en el nombre de Jesús, estamos en este lugar como hermanos, como hijos tuyos. Pónganse de pie, mis hermanos, pónganse de pie, vamos a orar esta noche. En el nombre de Jesús, Señor, oramos por estas personas en esta noche que llegan a este lugar. Bienvenido, Señor, a este lugar, Padre. Han hecho un acto valiente, han hecho un gesto, Señor, de valientes. Padre, oramos hoy por los jóvenes, por los nuevos miembros que en esta noche han venido a este lugar. Señor, que los aceptes y reconcilies, Padre, te rogamos en esta noche que tú les des fuerzas. Padre, sabemos que no es una decisión fácil el seguir tus caminos, pero en esta noche oramos para que tú les des fuerzas. En esta noche oramos, Señor, para que tú les des, Señor, esa sabiduría, que tu Espíritu esté en sus corazones. Que tu Espíritu, Señor, los toque y pueda convencerlos para continuar, Señor, para que ellos no desmayen, para que ellos, Señor, tengan fuerza, las fuerzas que necesitan para caminar en este mundo tan difícil, Señor. Padre, para nosotros ha sido muy difícil caminar en este mundo, Señor, para ellos también lo va a hacer, pero hoy oramos, hoy nos unimos. Padre, tu palabra dice que donde dos o tres se pusieren de acuerdo en cualquier cosa que pidamos, Señor, tú lo vas a hacer. Y en esta noche nos unimos y pedimos por estos jóvenes, pedimos por estas personas, para que tú los bendigas, para que tú les des esas fuerzas, para que tú los llenes con tu amor, Señor, para que ellos comprendan el llamado que tú les has hecho, para que ellos comprendan lo importantes que son para ti, Señor, que tienen un corazón valioso, que tienen un corazón hermoso. Padre, que nuestros corazones y nuestras vidas mismas son como joyas preciosas delante de ti. Padre, tenemos un gran valor, somos personas muy valiosas para ti, Señor, para el reino de los cielos. En esta noche oramos, Jesús, para que nos ayudes. Oramos, Señor, para que tú estés con nosotros en todo momento. Padre, gracias en el nombre de Jesús por todo lo que haces. Gracias por ser tan bueno, gracias por ser el Dios de nuestras vidas. Padre, oramos y bendecimos la vida de todos los jóvenes y las personas que hoy se unen a nuestra familia espiritual, a los miembros de Cristo. Padre, a la iglesia de Dios, la iglesia de Jesucristo, Señor, hoy sigue avanzando, la iglesia de Jesucristo hoy sigue trabajando. Padre, en el nombre de Jesús, nuestra iglesia, Padre, nuestra congregación, hoy oramos para que des fuerza, Señor. Padre, no solamente los jóvenes, también las hermanas que puedan trabajar fuertemente, los caballeros que puedan trabajar fuertemente, Señor, los jóvenes y señoritas podamos trabajar fuertemente, Dios mío, aún hasta los niños que puedan trabajar, que puedan seguir, Señor, expandiendo tu bendición, que puedan seguir expandiendo el Espíritu de Dios, que puedan seguir expandiendo el reino de los cielos. En esta noche, Jesús, oramos. Padre, hoy oramos por todos, Padre, tanto miembros como amigos, tanto, Señor, a las hermanas, a los hermanos adultos, a los amigos invitados, Señor, bendícelos, Señor, a las madres, Señor, aquí hay madres que quizás han orado, aquí hay madres que oran por sus hijos, tal vez acá hay madres que tienen hijos descarrilados, tal vez acá hay madres que tienen hijos enfermos. Padre, en esta noche nos unimos y oramos juntamente con ellas. En esta noche oramos, Señor, para que tú escuches sus peticiones. Hoy oramos para que tú escuches esas palabras
y que ellas puedan recibir esa respuesta, que puedan recibir esa respuesta que están esperando, Dios mío. Tal vez acá hay hombres y mujeres, Señor, con algún dolor, con alguna enfermedad, Señor, o tal vez con algo que nos viene incomodando desde hace mucho tiempo o acaban de empezar, Señor. Hoy oramos para que tú obres, hoy oramos para que tú hagas algo especial, oramos para que hagas algo glorioso, para que hagas algo maravilloso, Señor. Toma el control, Jesús. Padre, toma ese control especial. Tu presencia. Levanten sus manos, hermanos jóvenes, levanten sus manos. Vamos a bendecir esta noche, noche de salvación. Tenemos salvación esta noche en este lugar. Padre, gracias, amamos tu presencia, Señor. Padre, es tu presencia la que se mueve. Padre, es tu presencia la que se mueve. Papá, muchas gracias por tu unción. Gracias por usar a tus siervos, Señor, esta palabra, este testimonio. Hoy es noche de salvación, papá. Mira a estos jóvenes, te los presentamos. Mira a estos jóvenes, los te presentamos a tu presencia, Señor. A tu presencia, papá. Gracias, Jesús. Gracias, Dios. Gracias, Dios. Gracias, Dios. Gracias, Espíritu Santo. Gracias, Señor. Amén y amén.